Lasi aphrangsi jasemet pet abangke pherangke klembangpo do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kiro parpikpiklo, apor chipi pen ladak nelitum nangkohori apot. Te pini jasemet pet pherangke aphan kachopha athepi alam lapu ikelo. Te asap pajirmi nangkokpo, kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo, ladak prekjam asong pensi klemrappetlo, prekjam Karbi Anglong ning theklong theklong penang asong atum si klemrappet chesongrappet si pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat sai klembangpo, komane social activist nang, komane jongjong, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along lason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat sai keklembangpo mate jongjong social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non lang nang pulotangte jasemet pet labangso chesongbom vangbomlo, non halaso kachesongbom kevangbom along pen ke konane konane abangke nelitum bidi langno pen ane kachesong nangpabobdunji ba abidi ta komane keklembom atum dolo. Komane ke bidi langno pen pini kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesongrappet angbong ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abang ta pini abangke CM aphan archo rong, CM aphi dun rong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasarlang atum abang ta pini abangke CM aphi si hon klung pen pini abangke CM ala aphi abang dun rong, halason si theklonglo. Lasi penang dak kesung kakeboi do angbong pen nelitum abang mathalo, pini song along pensi itum ke rat sai klembangpo atum abang pini ilitum abang komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesongbom vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo. Sitame hala PGR VGR kachesong a-team along abang ta ongdung abangke ilitum la rat sai klembangpo jongjong ahin pen karjapdun social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen itum abang cheparai iklo. Pini rat sai klembangpo atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat sai klembangpo atum do-an pen song pu ke kalita isi ahamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song aparjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap halason abang theklongle si ong menaklo pusi nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghu-he. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu ta rat aphan itum halaso abang ta pamanghu-he, hala aphan ta nelitum thanthe lapen laso alam abang itum lam ke abang ta chu-en ingtungte. Lasi non abangke jasemet pet ke nelitum abangke isi ahamphang. Isi ahamphang abangke ladak komane ke rat sai klembangpo, ongdung ke rat sai klembangpo si dolo, komane ke rat chari along klembangpo do tahailo, komane kaprek pini asong along ke klembangpo do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong apot labangke Karbi Nokbe Ahamphang pu thihek pen abangke KNA pu. Laso KNA mate labangke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang apinchong pen ke komane rat sai klembangpo dokok tahai, komane ke party along klembangpo dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembangpo ta lake mo apor lo pore lake election ako along abangke lake mo arjapdun party akam jongsi mane klemji pini hala klempo lake dak itum pudun thai be. Te laso rat Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet la KNA athepi objective abangke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e penang dolo kesung abangke Karbi Anglong socially, economically nang nil nahok le lang puname ultimately abangke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo apotsi sitame la ilitum jasemet pet main objective abangke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong along department along le langnoi, medical along le langnoi, nangli education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abangke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abangke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkangpi chepahemphu longlo Karbi Anglong Anglong along ta, laso alongle ajakong kipi det ajoine si pini Karbi Anglong abangke nangkebi rangrang asonsi mandetlo. Apotsi nelitum rat sai klembangpo abangphu atum do-an atum jongjong karjap pen itum dak kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang labangke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang. isi karjapji, lasi laso along abangke, komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem, komane longle kithi, komane kacharli ahin ponoi, lahai angkangpi along abangsi dak pen arjap apot jasemet pet abangke social responsibility and land issue. Hala abang jasemet pet objective ke, objective. Laso angbong pen nelitum dak la kopima itum song ahin pen itum a-objective abang laso declaration abang ke lake nelitum pi-etlo. Organization mate ilitum labangso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemet pet a-objective a-declaration abangke itum laso ajai mek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum aphan ta la kapachiri ko lake rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Hamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang pipo lapen jasemet pet lasi athepi pini Karbi Anglong atok ano kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso nokbe pu atengsi nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong kachar karjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong ini tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso nokbe ahamphang along karjap an ason asongja nokbe atum an ke lasi laso ahamphang along at-ong karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-er si labangke japo isi apor ke. Pini laso nokbe ahamphang pensi ilitum jasemet pet abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala dak abang ta pini nokbe ahamphang pensi pini neli Litsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babu Sing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi, tame ilitum dak abitung do-an atum abangke laso ahamphang pensi dunpo. Lasi pini la Karbi nokbe ahamphang, mate Guardians of the Karbi Homeland, laso along abang jasemet pet abangke a-chief convener abangke rat pen ilitum dak chingvai pen ilitum dak bang pharo isi ra phoke bang pharo hini armung ilitum dak pini initial pini non apor jasemet pet la arpu kedengvek kedengvek atum pen itum chingrum chingvai pen chief convener abangke neliphan si nangpekpon-iklo. Lapen jasemet pet, lapen anpar convener abangke ilitum Babu Sing Ronghang aphan kehai aphansi alangliphan si pekpon-iklo. Co-convener abangke ilitum dak Ojoy Enghi akehai aphansi pekpon-iklo. Lapen dak penang an arpu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi laso bitung abang ladaksi pini sikpon-ikdetlo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemet pet lake kachesong karjapponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke man chodi lake kaprek rat atum ni kamathapon lapen ning kibipon halason nangne. Tame nelitum ha kecheng pen ta longle amen pen kachesong arjap pen ke kekroikrenei song keseng lapen isi abitung kesong ke, keseng kekroikrenei ke lake nelitum si kekroikreneilo. Te non laso apor abangke konane konane katikuk, konane konane ruling atum pen name akehai Tuliram Ronghang kacharipon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesongno dak, nangpachingrino dak, nangparjapno dak, nangpaklem nangpadamno dak. Halaso sai jokje apot abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klem abang kutum don tame isi abitung lo pulo tangte ardi docherji. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si, rat sai klem abang kutum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri chingki chethan si pini Karbi nokbe ahamphang mate, Karbi nokbe ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abangke ilitum pamanponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi kachesong angdeng abang ilitum abangke arjapponpo, lapen laso along abang jasemet pet ke-ot thipji abangke, la abangke longle aphuthak abangsi ot thippo. Laso pen anpar kopine, ya, hong pen kevang atum nangkedobor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibilities along abangke nelitum abangke, kopine vigilant force asonsi nelitum abangke ladak abangke kelang chari abang padopon-ikpo. Halo jasemet pet abangke, lapu jo. PGR VGR kachesong a-team atum non ma kangki atum si kaseng ko. Ante nanglitum PGR VGR kachesong non ma KSA, KSYC kachesong non ma ke Karbi nokbe ahamphang kachesong pate pi ko. Karbi non jasemet pet ke PGR VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali, dak ongdung asong do. KSA do, KSYC do, KATSA do, KNYC do ladak, lapen KAYA do, KYDA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Haladak pini komane jongjong asong atum le pini lason kejapon pali pini hala non amat ke PGR VGR kachesong ke non amat ke hemphu avelang. Tame laso angbong tame pini komane komane asong atum abangke ilitum konane ning kebi lapuson dolo, athe non ke akehai a-Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR, VGR movement abang kosonsi nangkeberji ma, kosonsi pupo ho, nangkachesong amede abang nangpamet chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni pen ta. Apotsi non la chesong bom angbong pen ta konane komane lamthu lamdok pen kebai pen pirthe pen non abangke chesong rapet angbong ta konane inut banghini atum abangke keknap ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai aphan kangton kangchi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abangke CM kehai aphansi arnam hokrong ason si theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pine pen jongsi itum rat sai klem abang pu atum anta atum jongsi irisi misi vet jongsi chiki bisi vet do thipthe pulo tangte kachesong ta bop detji lapen keklem kedam ta kasiksak dokok pensi pini abangke ilitum jasemet pet Karbi Nokbe ahamphang abangke la abangke patirpi nangkoklo, isi achatai abang hok nangkoklo. Lason thotsi kevangji lang arni pen ta pini KNA ta dokok dak, kaprek kaprek dak KATSSA punon, pini dak KSA punon, dak kaprek kaprek asong pen chingrumpet pensi lapusi song do-an party song dhorom chipupe pu nangdet toke. Halaso ateng si klem ponpo. The la pini KNA abangke la abangke rat sai klem abang pu atum kachesong kapatirpi collective isi leadership. Lapen anparta tame isi ideology pa pen ot ponvet klem ponvetji aphan abangsi pini abangke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon iklo lalo. Nelitum abangke non abang election apor, assembly election ta nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke aphan ke lake kali tema. Si mo election apor jongsi nanglerok pusitame nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokdet aphi pirthe hala le kaprek alam ta jasemet pet abang kechengsi longle jok nangpo ladak pini nelitum dak jasemet pet abangke Phelangpi arat atum dak pini ladak penang do, West Karbi Phelangpi pen ta do. Lasi nelitum hadak abangke arnivang si abangke che kebe parok surumen pini kedo nang kachingtang nang. Arnivang si arje chepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rap kejui rap nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang pakar urlo pini kachesong thurthurlo, pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng abang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pet ke-ongdung pini dak Nokbe ahamphang atum pen sitame nelitum ke komane party kopine hala abang itum abangke neli itum abang pathedunde, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklemdet abang pusi pini ladak kedo pulo alangli ke pini pena party sai cheklempo hala dak itum pudun athai ave. He la abangke longle lapen khei aphan keber along abangsi dak abangke chejok un chotji. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force along abangke la abangke nelitum ahin abangke chejok dunde. He nelitum abangke longle along konane kasiksak do, arnisi hejong tame itum theklong hala tame Rongpi hem alongle along komane asarma mate inut amarwari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-idetlo haladak. Cherai bor-idet hadak itum damplutlo, penang asong men cheram si itum damplutlo. Halason pensi penap Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along ta komane Karbi longle pajok nei do, Diphu along ta mane longle cherai bor-i do, ason penang khei kesung along abangke nelitum ahin abangke jasemet pen arjapo, lapen anparta social responsibilities pulote la socially konatsi kasiksak ma, department mukha along konatsi kasiksak ma, pini medical college lang nang pulo tangte Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College lang nang ke refer isi hospital, pini medical college pu jongjong chot. Assam angkangpi along pini amo kevangve nei kapaphit nei a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College lo. Ta pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat ladak ahongjai abang pini ase chepado abang kedo. Pini Team Karbi Anglong kachiribom pini Surjya Rongphar kehai abangke pini alangli Health and Family Welfare, alangli medical inut EM lo. Sitame pini medical college helo Karbi atum ke last option pulote medical college itum Karbi atum ke tangka mahal kedo atum kali, lam kachingki kachethan le kethek kali, last option pulo tangte konat do pulo tangte medical college helo Diphu Medical College. Tame la-an ta keme pangjang aphan klem ik the. Komane Team Karbi Anglong, komane jongsi sodet un-edet pulo tangte, la Team Karbi Anglong along komane council kachari atum jongsi sodet pulo, laso isi abangke council abangke la boho medical college kapangthirji nangle ekdom chamlorji. Sitame mining rat aso aphan kelang ke dak ke kelang dang mimi. Komane sodet pulote kechengsi private along toilang. Private along toi ta lang pe-oi pe-ai po halat pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak refer po, Guwahati refer po, hasonsi itum theklong rong. Lasi jasemet pet abangke la kadokave aputhak abangsi nelitum ahin abang chejok ponpo tame thihek pen abangke land and social responsibility lasi first preference abangke longle alongsi ilitum abang arjap pon thipo lalo jasemet pet ke. Nelitum pini arpu achepek pon abang ladak abangke central team along atum abang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team along dak bang koi koi bang dak chepik pon tame dak members ta penang dolang tame jasemet pet arpu patir pipon abangke nelitum ahin pen ko lapuson non amat ke la initial la thirklong thirklong pu abangke bang ingkoi ingkoi bak atum la East West lapen Central team along chepik ponlo. Halason thotsi members an bang penang dolang, aro rim ta penang lapuson dolang, the ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong Central team dopo, halaso along abang ke-ongdung abangke, jasemet pet abangke, pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atumsi ke-ong lang, kacheklangkle atumsi ke-ong lang. The non abangke Karbi Anglong along ke kachesong padulo pusi laso along keklem kedam kacheharjak ke Karbi Nokbe Asong along ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pune komat kopi tong hala ke nelitum mata chechinine set. Komat koso arpu tong ke ne hala ke nelitum mata jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu apinpo nokbe atum an abangke nangbarpo halaso aklam along lapu jasemet. PGR, VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi abitung pensi ahokpet ke reply pinei pulote me pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi neli laso abang ta neli lam karpi nangpi nangkokpo. Pini PGR, VGR along Assam a Chief Minister kaningje abangke hadak abangke airport abangsi vandetpo pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum ahin abangke chorolo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along ke total 11,600 bighas do haladak. PGR alongle. 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land pulotangte almost 9,000 bighas. Lasi nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport alongle abangsi enchot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanvedet noi. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR, VGR alongle 11,600 bighas alongle 100% ka, la PGR alongle abang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, haladak nelitum rat ahin pen kopi kosong deng nangcherapdun abangke, hala ke nangcherapdunpo. Pini haladak parok an plung thepin ma pini longle kejoi alongsi pini airport abang pangni chot pulotangte konane konan abangke, hala Bihari atum aphansi hadak keche atum aphan abangsi avarsai pirong asonsi itum abang theklonglo pulosi halaso abangke rat pen mai itum abang chekroi thekthe jasemet abangke. Nelitum non isi alam ladak KNA mate Karbi Nokbe ahamphang pen abangke laso along itum ahin abang abangke isi la so, nokbe atum do-an pen ke laso abang itum chedondun thekthe pu abang kan laso abang kachingvailo. Biji pulote airport nang biji pulotangte ladak 11,600 bighas mane 100% alongle nang utilize noi, haladak nangklem noi, lalo puni nelitum ahin abang chorodunpo, alanglitum aphan abang tame isi ilitum ahin abang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kali lang Uttar Borbil along kan haladak ke pini ta chaklok lang kan te yo. Uttar Borbil along hadak ke case ta ave. Bang jok case pi abang ave, jang bang jok jada claim abang ave, pini Dorsing Ronghang kehai son son ke alangtum ka surrender lo kan hadak ke abang nujoksi ke somamthu. Foundation stone si hadak abang alangtum kele damthu. Hala claim rong penel ke eviction claim ke pong theklo ke. Ansi hadak itum hadak Uttar Borbil dam. Haladak abangke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along pini itum arjapong nangthai ave, Uttar Borbil ke tovar atok no ta abang tovar iksip abang hadak kachingthur soi dosai. Ta haladak abangke hem kim longle pu chainong chelong kachopani adim lo. Tame dak Team Karbi Anglong keklem tame Karbi angbong masi eviction claim tame Karbi ahemsi eviction claim damji. Karbi aphansi pini unchot mati, komane parok Bengali Bihari keche ke bisu un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pet pini laso chatai pensi itum abang isi alam abang pangdak thulo. Pini Diphu along komane a-Marwari atum, komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi, Diphu along recho kachekrong, Karbi si kachekrong ta Karbi kali, recho komat lo pulotangte keche atumsi recho. Pini arnisi dak Rongpihem alongle pini eviction claim nangji pu aphan itum dak Karbi alongle cherai bor-idet pu chesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjapdun komatlo pulotangte Karbi atumsi nangkarjapdun. So parok ke chingki mesen. Laso parok ke lapuson claim tapte. Laso parok ke lason claim pensi kar lake parok alongle veklo pusi Karbi atumsi Karbi aphan chedanthu. Ladak kamang humime anparta pini dak thekser thekser a-Karbi atum, arleng saru a-Karbi atum ta pini komane a-Marwari aphan longle pidet noi pu abang ta, komane arleng sar abang ta pini nangpudun atum do. Hala abang lo ning ke-oi meme kamatha meme abang ke lasi. Non abangke pini pherangke chatai pen ke laso alamsi pangdam tame akenangsot jongsi mo kinit par pulote alanglitum amen ta itum enangkokji. He, laso abangke itum non cheber varet nangji pu apor ta kalilo, chekhang ret nangji pu apor ta kalilo, he kelongle phelang alam ke kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap padu asonsi itum theklonglo, karjap kapadusi kasarlang asonsi theklonglo, kaita hangbomlo si soteng pensi nelitum abangke la Karbi Nokbe hamphang pen sai jokjesi nelitum Karbi hamphang, Karbi Nokbe hamphang abangke sai jokje ining hanghe pusitame pini ilitum dang isi abitung abangke kachere mek lapen thang puthekthedetji, mo non phit nani tong-un set na pu ajoine pen pini ilitum laso abangke arjap nangkoklo lapen itum patirpi nangkok lalo.